Sunnudagur á stöðu 2. Ertu mömmustrákur? Já, ég hef alltaf verið frekar mikill mömmustrákur sko. Hauti snýr aftur með sína mögnuðu þætti atvinnumennirnir okkar þar sem hann heldur áfram að skyggnast inn í líf fremstu atvinnumanna þjóðarinnar. Atvinnumennirnir okkar Sunnudag klukkan 20:05 Stöð 2 og varð allt skemmtilegri Gefðu þið góðan tíma í London Iceland